Ginpanginwala naman sa Malacanang ang nagagwa ng mga alegasyon nga scripted ang impeachment complaint nga ginpasaka bato kay President Ferdinand Marcos Jr. Ini kasunod sang pahayag ni Davao Representative Paulo Duterte nga ang abogado nga si Andre Jesus nga nagpreparar sang dokumento para sa impeachment. Amo man ang abogado nga nag-represent kay First Lady Liza Marcos sa disbarment case bato kay former Biliran Representative Glenn Chong. Sunod naman kay Claire Castro, hindi man eksperto si Marcos sa paghimo-himo sa mga intriga, hindi pareho sa kampo sa mga Duterte. Wala ini sang kamataoran suno kay Castro kag kuntani matapos na ini nga mga fake news. Kung ang sinasabi niya ay ang nagsamparaw ng kaso ay abogado na nagrepresent kay unang ginang or First Lady Liza Marcos, yan po ay walang katotohanan. So sana po ay matapos na ang pagiging source of fake news ng mga kaalyado nila. Dahil ang First Lady po ay hindi po nagsasampa ng disbarment case. Hindi po niya abogado ang nasabing nagsampa ng impeachment complaint sa Pangulo. At kung nagsampa man siya ng disbarment case, ito ay on his own volition. So hindi po niya nire-represent ang unang ginang. So that's fake news. Samtang sa alegasyon naman ni Duterte, ginhungod sang kampo ni Marcos na mag-file sang mahina nga impeachment case. Inikaangot sa ruling sang Korte Suprema nga ginadumilian ang multiple impeachment cases. Batok sa isa ka opisyal sa sulod sang isa ka tuig. Sabat naman ni Claire Castro, wala ini ginhungod. Bangod una, hindi man maayos sa imahe sang presidente nga napasakan ini sang impeachment complaint. Yaring duga nga pahayag sang Palace Press Officer. Kaya nga sabi natin, hindi po tayo sangkot sa anumang pagplanta ng ebidensya katulad ng ginawa ng kanyang ama. Sila lamang po yata ang sanay sa ganon. So sa panahon po ni Pangulo Marcos Jr., nirerespeto po natin ang konstitusyon, ang proseso at ang due process. Si Undersecretary Attorney Claire Castro, Lunes, sanggin pasaka ang impeachment complaint bato kay Marcos bangod sa ginalagar nga involvement sa 2025 corruption scheme. Kaangot saan program the preparations kag iban pa nga mga kontrobersyal nga issue.